perduɗo ɓura waɗoowo anniversaire. Gorko perduɗo ɓura hewtuɗo ko jomba. O sela ɗum non kanko mo organisa anniversaire parrain e marraine ton fow. Na yo ndarno jombira o prépare avenir makko on de. Ko yawgol luwa hôtel je e ɗaɓɓanegol gâteau je joyeux anniversaire. Réseaux sociaux fow para no woola fii on tigi ɗon. Ɗum non si a publiali ɓe juutina combeeje maɓɓe ɗen, ɓe taƴo ma. Fii a publiali ɓe, ene ɗum ko obligatoire. Ɓay kon chrétien ɓe waɗe joyeux anniversaire. Hakkunde ma e Allah, heɓa chance, yeeya soutien e baya. Conakry ɗo haa heɓa feere ɓe naɓa ma Europe. Waɗa tournée mo 2 mois. Wuri mo go a wonti porte. Ƴetta duuɓi ma ɗin arta Guinée. Na ya ndar no darnira ma jombira de. Ko a ƴettu page ma kun publia. Wi'a bon hannde c'est mon anniversaire hollita Facebook fof. Ɓay hiɗa anndi, hiɗa mari succès seeɗa. Fii film a heege je ma on no ndaare. Parce que la Guinée ɗo kadi, si Allah jaɓi, si a heɓi succès, est-ce que bareeru ma e kam on, ko ma ɓe nandu rip. Fii tun ɗaɓɓugol toɓɓe ko ɓe heɓata. Ndaari photoji ma koni circule des réseaux sociaux, ena butte kan. Hay marɓe deux abonnés ɓen no publide Kenzo heege jemma. Fii anniversaire makko. Menen meɗen warti, meɗen moƴƴinan ma buzz. On buzz mo gonaadi men laakara koyɗe façon injure ji ɗin fof men heɓi. Ko honɗum waawi men deƴƴinande on buzz ma ɗon? Koko Sayfo yaltini clip makko neene on, wawɗa awa berɗe ley mbobo, fii ma acca haaleede. Tawɗa ya yawɗuyta duuɓi ma ɗin, artira ɗi septembre fii yo anniversaire ma waɗu, fii yo buzz ma on continue. Awa hannde kadi si a waɗante ɗo buzz, si men haalay fii ma, men waɗa vidéo ji fii ma, a yoɓay men. A heɓi mbuuɗi a fewndike jombugol. Fotuno ni ni woora ɗa mari ɗiɗo an Kenzo. Hiɗa jooɗi ɗon, ɗa waɗa quatre huit. Wuri ni ni hay vie ma on a sanzi, parce que mo ndaari démarche ji ma ɗin, a inay kayaare yuppani ma, hakke hiɗa ya, i feleke, feleke, hiɗa manti, hiɗa towni balaaje ma, fii hiɗa yehi Europe. Woɓɓe waɗi ton 50 ans, mon frère. Ɓe fiya yehi Europe, ɗa sikkude ɗum haɗay min botte plus mi waɗa vidéo ji an. Kala sikkude ɗum ɗuytay visibilité Sayfo on ka clip makko neene. 1 million de vues e nder 9 jours. Accan men ɓuttina fii Allah. Min on si ɗa faala en haɓay. Ça, c'est pas mon problème. Voilà. Yo koto porte. Yeah. Haray Kenzo Alliance heege jemma. Ko hanki wonno anniversaire makko on quoi. Voilà, haray ko manière an on souhaitugol mo joyeux anniversaire. Parce que photo ji ɗi no ɗuuɗi ka réseaux sociaux quoi. Andi sago an min si mi waɗa e piiji ɗin, sago an ko mi watta kon hara seedi e piiji jama on quoi. Parce que piiji makko ɗin no nangini ni. Bare makko no wotti, no dari fes, no wotti, no hayli bukkol. Donc, je te souhaite tout le bonheur possible dans ta vie. Joyeux anniversaire, mon grand frère. Voilà, c'est mon grand, hein. Si on nani Beauté Plus, Beauté Plus, haray ko heege jemma. Donc, mi yeggitantama ɗum ɗon. Mon grand frère, joyeux anniversaire. Voilà, surtout beaucoup d'argent et longue vie aussi. Voilà, on est ensemble, ton petit est là. Je suis tellement content, je suis tellement fier de Heege Jemma. C'est mon maire, c'est mon grand, c'est mon frère, c'est mon ami. C'est mon confident, disons, en un mot. Merci beaucoup. Heege ngen ɓeydi duuɓi, Guinée en fof no weela. Wo heege ngen duuɓi ɗin ɓeydike, ko non heege ngen woni warirde Guinée en. Ɗum non o acci ko woni wo o waɗayno bete heege ñalorma. O ƴetti ɗum o waɗi heege jemma ko ɓuri muusude kon. Na meere o yii mo himo juuti ko heege tun waɗi mo ɗum. Parce que maccu kunkun no weelaagoy. Na fii mbuuɗi heɓike seeɗa. Donc haray ko teddungal e men. Heege men jemma nge wo nge ɓeydi duuɓi. Ɓay non onon non feeti. Yay souhaitons heege jemma. Joyeux anniversaire. Allah sendan e heege jemma. Min ni si mi waɗay heege jemma, ko mi waɗu nge rip, fii wata mi weele aduna. Onon innon heege jemma, longue vie. Onon ko on huɗaaɓe. Nene on sonjino ha, fii an o yangino ha, nene on muññino ha.